Hallelujah, hallelujah. Matigi kaduba au bekelen ye an matigi Yesu Krista togola. Andona 2020 la matigi sabaya barkala matigi ye an labo kabini 2019 ka an lado 2020 kono. Oye ko baye, oye here baye, nga foli be au bekelen ye an matigi Yesu Krista togola. Ninkera amake biblu ko sabaya note fanga note nga ala ni nodo. Amake sabuko anka kegu wala anga donta wala donia de ya ake nga ala kanema de ya an lado 2020 kono. Munko son paske ala kabara halbi amatla akabara la anga nyana mayala. Halbi kodo be ala kono ala bafe kabara doke anga nyana mayala. Ola ode ato aya amara aya ankisi accident chamala aya ankisi bana chamala aya antla jam chamala setani jine umaleke jugu barakela jugu saraka jugu ngania jugu nyeshira amaka segere ana nga matiki ya antla opela munkoso paske matiki bafe akabara kadafa anga nyana mayala nebe ala deli ko kumi ya to ala ya amara ambalolen kato kene mala for 2020 la akadafa ambekelen kanyana mayala amatiki Yesu Krista togola matiki ya kumado de blane dusukuna nyina kono nga okuma tsekake fo ala bafe angaminke fo akake ni ote am dona samin kono sumatigeta kacha matiki ya foko sumatigeta kacha ko nga barakela da ka dogo ne balima mba fe ika don ka jeya ko suma mona ka ba o de ko so anga nyogon kele dabla anga nyogon sosoli dabla anga don mati ka suma tigeli kono hallelujah bible madeli ka foko karamogo kacha ko mogo da ka dogo bible madeli ka foko iglisi da kacha pastoru da kacha barakela da kacha ko suma ka dogo aidele bible ye monfo ko suma tigeta kacha nga barakela da ka dogo odo ko so ko anga ala deli ko ala ka barakela chikana ka suma tigela chikana ai wa matigi bi ka suma tigela chama de labla ne jamana kono nyina koni beka wuli ka do suma tigelila sabo ambe laban wati de la setani bi ka keleke ka ni uchama halaki biblia mundo fo aye Yohana kitabula sura 10 verset 10 ko zoti na foshi kama foshweli chieni ani fagali nga nena na walisa ne kasaga ukanyena maya soro ukanyena maya bambali soro Yesu bafe anga nyena maya bambali soro abafe mogo be kaseka dan nyena maya bambali soro aka soro fana ka chaya odo koso asona sayama asona gengenjiri ka sayama agwengenjiri la asara ashudo na kabru kono kle sabana akunu na kaboshu chama ayele na katasankolola asigilembe alakine bolofe abeka delili ke anye fana abe kosigi fana ka anta odo koso abafe danaba ikera danaba yoro ikawuli ka dosuma tigela dokibaru duma foli jekulula ika nafolo ka dokibaru duma foli la ika delili ka dokibaru duma foli la anga nyogon sosoli ni nyogon kele dabla ka tasuma tigela ni ubika halaki accident bika chama faga shubaga ubika chama faga bana ubika chama faga anga taka Yesu ko fo uye ko ukadana yake matigi Yesu la walisa ukajurumo ka yafa uma uka aljine soro don sumatige tada ka chanyi na kono ambina do mati ka sumala do be imena ibika nilike imena ibika delilike imena ibika shunke ibika ko chama ke san chamala abeku ye dani kise ibido ika sumatige tanyi na kono sabo biblia mundafo quote number tseka ke alala komo go bi fenfemin dan about the sumatige ni nyuma ya dan ibe nyuma ya sumatige odo koso chama be uye delili chama danike uye kibaru duma danike uye nilike uye redi alaka barama ibika foko ne segena nyina te segen wati nyina ika isi sande kanka wuli sabu nyina
ina sumatige chamata ne ba fe ka amina bo hallelujah mati ka tuba awi ambe do mati ka sumatige la nyina kono Yesu Krista togola ambe laban wati de la Allah ye diwen lab nyuma laben laban kama Allah ye diwen koro emu ye nisenu Allah labenendo ka anisenu jigi Iglisi ka jigi chemusenfe demusenfe mokorobaube abafe ka ani jigi adama ka inafo amadeli ka kechokomina ambina pantikoti de soro tuguni kokura sabu matiki ya mondo foko laban dona ko ala na ani jigi adama beka ko ademuso ni adem ke una kiraya ke ono koso ni iya ko demusan ka wuli ka kiraya kuma fo he kanafo ko kiran galon tika aidere ambe wati mina kiraya ka ni le fen wati de to har iwolo dembina kiraya ke demusan iglisi la obina kiraya ke chendo ko kiraya kan ka sega ke inafo afora people la chokomina amman kan ka dafembela me an kan ka sega mi enyuma e angota mi mai fana ango fli mun koso parce que fen iya ko ajuguma be anyuma be kiran galon tigelawo be me kira chiam fana be karamugon galon tigelawo be karamugo chiam be dine galon tigelawo be me dine chiam be Yesu fana ye chien ale Israel ale de nyana mai odo koso anga laben parce que matina muli jigi anka inafo ama delika ke chokomina la daw chama be mimbina ala ni senuna o kare kabo mogo kuna parce que la daw mi ye mogo maraka usiri jonyala ambi kata iglise la kana kasigi fweti kake o wati temena andona kununi wati de la ni senu ba fe ka bouger inafo ama delika ke chokomina ni senu bi do iglise ubela abido inafo ba karele sabu abina adamade ye koko mensigi senka ka ni senu ka bara bali ni senu na beche ka boy parce que ni senu la benendo ka laba ka mogo chama kisi yani setani ka chama halaki odo kosombina verse do kala Ezai kitabula sura binani ni saba afora ayamundo fo oyorola ko kadam ni sura Ezai kitabu sura binani ni saba verse 10 ni shegi kasetani konontoma ko nga matiki ko au kana hakili to folo feula tu au kana miri wati temene koro ko la tu kama soro nena ko kurake awo obedafa soni aute odonwa nena sirabo kongo kolon kono ka baju woyo dugukolo jalena mati ka duba aka kumala dana ba mba fe ka munda fo ni yorola mati ko afle abafe ka fen kurake abafe ka tabako kurake abafe ka here kurake abafe ka muli kurajigi abafe ka noro bajira abafe ka sira dele sira tesoro yoromena abafe ka kabako dama dombalike ikanyena mayala ambe kelen kanyena mayala iglisi kanyena mayala anga mali jamana ani jamana tola ala la benendo ka kabako bauke ko nga ka mirili korolen to anna ko otise ka marche odo koso ko mirili korolen anga ofli kerefe mirili korolen bisigi korolen jogo korolen anga ofli kerefe mon koso parce que Yesu re talenda ko diwen kuratise ka bla minankoro kono ko abachi diwen kura bibina minankura do kono odo koso eme bafe ka fani senula ka fa ala kasabeyala ka fa munlila ka fa norola ka ala ka barake imagobe ka iyere sania imagobe ka tamatiki nye koro mirili korolen bisiki korolen jogo korolen jurumu jogo mirili korolen mirili korolen muye abito ka keta do anga iglisi la abito ka keta do anga jamana la matiki bafe ko obeye la parce que abafe ka fen kurake fen korolen kan ka tere neta tuma be nina be jago damne atemashe nina ba fe kaninke atemashe ni se abe marche matiki Yesu Krista togola parce que har Pierre dona alabato sobala adonto ni Yohana ke wale kitabu sura sabala Bible ye mundo fo ko we chedo soro na marato amadeli ka wuli katama nga Pierre ya naje ka foko
Sanu warje tene bolo ka di awma. Ngamin bene bolo ne bo di awma. Matigi Yesu Krista togola wuli katama. Cheme mandeli katama. Fanga kura dona ala. Awuli la katama. Bi kakenya ni ala kakumae. Imi mi kane lame. Ala kasabeya na do ila. Fenfe mi nambara la ikanyena me ala. Nyena me akura bi do akono. Ana wuli katama. Anga iglizi una wuli tuguni katama. Anga iglizi una wuli kanyena me atuguni. Anga fru salem na nyena me atuguni. Anga du salem na nyena me atuguni. Anga jigi salem na nyena me atuguni. Iko ikadana salendo, delili salendo, ana kunu tuguni ka nyena me munkoso paske Allah baka ka fen kurake. Ko anga mirili bo. Kana miri ko ete foshi ko etati nyable o wati temena. Mirili korolem bla. Kadala ko sisa matigi la benendo ka barake iye. Ibi yere di matigi ma. Ina fo saraka nyenama. Ibi na matigi nyekoro. Ina fo Ezaya fo chokomina. Matigi nefle. Ni bada ka dochi nefle. Ibada ka barake doye nefle. Ima go be bolo lawa ne bolo fle. Ima go be do ka sen lawa ne sen fle. Ima go be do ka kongolo lawa ne kongolo fle. Ima go be do ka du lawa ne ka du fle. Ima go be do ka bolifen lawa ne ka bolifen fle. Ima go be do ka na flo lawa ne ka na flo fle. Ne la benendo ne yere labla iye. Ka kesara ka nyamae. Ola matigi ba ta ka akabarake. Me ate ibolo lankolo. Parce ana duba dama dombali jigi kanyana mala. Ako imana je fenfe minko sankolo masaya koso. Ko ina onyo bana chama soro dugu kolo kaya katlaka chama soro nyana maya bambalila. Allah te adama dewe jangwa akagalontibi. Aye laidu minta ana odafa. Ne balima nyina ani santo otekele. Matigi la benendo ka dabau yele iye. Allah benendo ka koba ke ikanyana mala. Ima bobe doron ka dala ka iyere to matigi bolo. Matigi ka duba awe. Ne dalembe ko ana je ka nyeneje bauke nyina kono. Ana bolo dinyogo makatasu matigela. Ni uchama na kisi. Mogo chama na horonyali soro. Bana bato na kenea. Mogo tununo na kosigi kana matigi ka sokono. Setani ye fenfe mishwe ka boshi ambolo anyogo na chama biti ama. Ode ato Mishe sura woron flavense shegi Mishe ye mondofo. Ko au kana yelene la ne jugu. Ko sabo haline birane betlaka wuli tuguni. Haline siglembe dibi kono. Mati ka kene na bone. Mati ka duba awi. Bon et herezanes l'an 2020. Dieu vous bénisse. Amen.